Regularmente ta tene razianan den kia pa asina por garantisá seguridat den e fasilidat. No ta un sekreto ku tin aktividatnan kuestionabel ta pasa den e instituto korekshonal aki i ku ta trahando pa por minimalisá. Wèl, pa por hasi esaki ta purbando na ahustá leinan vigente pa asina por hasi kontrolnan mas rigoroso riba tur ku ta drenta e fasilidat. Ta asina ku den vários kontrol den kia sa enkontrá selularnan, droga i te asta arma riba prizoneronan. Kon esaki ta posibel ta loke ku pueblo henter ta kuestioná. Awor, pa evitá ku esaki ta sigui sosodé lo bin ku kambionan den lei. Ku nos ta bai adaptá sierto leinan. Nos ta papiando awor akinan ku wetgeving tambe pa mira kon ta adaptá sierto leinan. Mi ta spera ku nos por haña koperashon hopi hopi lia tambe di Raad van Advies i i di Staten pa bin ku sierto kambionan. Pa asina ei nos por hasi kòntròlnan mas rigoroso i kòntròl riba tur hende ku ta drenta prison. Na e momentonan aki no por kontrolá tur persona ku drenta instituto rigurosamente i ta pensa ku pa es rason hustamente tin kosnan ku ta pasa ku por keda evitá. E personal bo no por controla mesun rigoroso y nos sa cu tin algun persona cu ta forma parti di e personal cu tambe ta coopera ma trece cosnan paden. Nos a detene den pasado varios di nan, pero nos mester aumenta e tecnica y e posibilidadnan cu nos tin pa haci esaki. Esey mester bini cambionan di ley, anto na momento cu esey logra nos lo por aumenta e e controlnan aki. Mi ta kere cu esey lo contribui tambe na reduccion di di cierto contrabanda den prizon. Si bo tene cuenta cu tin prizonnan por ehempel na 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 Merca como na Hulanda cu nan ta bisa bo tin cu drenta Nan ta bisa piepvrij, ku bo no por tin un sonido riba bo na momento ku bo ta drenta den e prizon. Anto esei no ta e kaso serka nos. Anto na momento ku bo introdusí esei bo ta limitá kaba e posibilidat grandi pa sierto kosnan drenta. Mi ta sali ku e punto di bista tambe ku na momento ku bini e e ampliashon i rekonstrukshon di e prizon ku tambe lo oumentá e aspektonan di seguridat drástikamente. Pero promé ku esei mi ta kere nos mester keda hopi vigilante, hopi kouteloso. E minister ta na altura di ku tin vários manera ku por kontrabandá artíkulonan den kia, pero ta hasi tur lo posibel pa por kontrolá e situashon. Por bisa ku lo por tin famia, lo por tin pende ku ta traha tambe den, pero e no ta snei si ku mi ta kere famia por inka selular den kia. Pasobra famia ta wòrdu kontrolá rigurosamente, mente chèns ta hopi limitá ku nan por bini ku un selular anto entreg'é na un hende ora di bishita. Nos ta kere ku tin otro formanan di di trese kontrabanda den e prizon i nos ta sigui ku e esfuersonan ku nos ta hasiendo den e momento aki pa mas tantu posibel tene nan for di prizon. Nos sa tambe por ehempel ku hende ta tira kos den prizon, esei ta un fenomeno ku bo ta mira tambe den otro prizonnan na mundu i esei ta un kos ku dor di kòntròlnan tambe rigoroso bo por logra na mantené sierto artefaktonan for di prizon. Pero loke bo tin tene kuenta kuné ku na momento ku e persona aki den prizon tin telefon i ku e nan por koordiná ki momento ta tira, e ora ei e ta bira mas difísil pa esnan ku ta responsabel pa e seguridat por kontrolá i por prevení ku kosnan ta drenta. I p'esei ta un esfuerso hopi grandi ku ta wòrdu hasí, ta sigui wòrdu hasí tur dia pa tene prinsipalmente e selularnan for di prizon. Pa Noticia Wenochi, ami Daishel Simon.